Hello, family members khan. I hope sob manu bhal thakibo koina hope kuri ase. Aji ekdam mon dukh laga video loi kena ahi ase. Yate Bra Nimwang tai bimar hoi kena 1 week jaise. Bimar hoa din pra aji tak kotha nokoi na still tai sabi oxygen loi kena he ena thaki ase. Moi yate ekta request kuribo mon ja toh, first te moi tai laga introduce kuri dibo. Tai laga naam Nyemwang Konyak ase. Tai Konyak manu ase. Aro tai student ekta ase. This year he tai Bible puribo koina aha laga manu ekta ase. Hoilebi tai bimar hoi kena sabi kotha nokoi kena it's been 1 week, 1 week hoi jaise. To hospital thaki ase, hospital thaki na moikhan student khan bi moikhan para tak to donation dise 100, 200, aru etu bi napar hoi jaise. Aro tai la baba bi kheti kam kura manu ase, tai bi yate Dimapur te ahi kena ase, tai la baba yate bohi kena ase. Tai la baba bi tai para tak to try kuri ase, hoile bi eneka poisa para napara laga dukh pai jaise. Etu nimite viewers khan sob kon kon sai ase etu video, morom para 1 toka 2 toka hoile bi takhan ke morom kuri dibi koina etu request kuri ase. Aro apna khan kon kon 1 toka 2 toka hoile bi morom kuri mon jai, apna khan moi la description te GPay khan contact number rakhi dibo. Morom para tate 1 toka 2 toka hoile bi apni la mon te kina icha ase, kina mon te willing ase koina modot kuri dibi koina etu video bana ase, charity video bana ase. To morom para aru bi repeat repeat request kuri ase, 1 toka 2 toka hoile bi apna khan para tak morom kuri dibi koina etu request kuri ase. Eta kon sai moikhan student hoa para toh moikhan toh hostel te thake, hostel te thaka toh moikhan bi poisa toh kun kun hoile bi free nathake. Ama baba kiman di 1 toka, 2 toka, 300, 400 thake. Etu bi moikhan bi, moikhan laga college khan bi donate kurina bi tai ke bi olop modot kurise, hoile bi eta bi napari kena ase. To tai laga health condition tu enekai ase, still kotha nokoi. Sab eta it's been 1 week, 1 week jaise, kotha nokoi na eta tak thaki ase. To eta moikhan Faith Hospital te ase, aro ahi kena bi log pabo pare. Faith Hospital te ase, tai la naam tu eta Kaunsa Nimwang Konyak ase. To morom para apna khan kiman tak help kuri mon jai kena help kuri dibi kena etu request kuri ase. Aro tai laga baba bi kotha kobo napare koi ase. Main video te kotha koa adat nai, etu nimite tai la baba bi ekdam mon dukh te ase koina koa nimite etu video banai ase. So morom para kun kun sai ase, morom para 1 toka 2 toka hoile bi donate kuri dibi de, modot dibi de koina la, dibi de koina modot manga la video banai ase. Kun kun sai ase, thank you so much. Aro ekta pahori jala kotha, tate Bra Nimwang bimar hoina tu eta koa ase. 1 week hoi jaise. To 1 week majo te sob check up kurise koise. Sob check up kurise, to tate check up te ek din te 15,000, 20,000 jai kena poisa te toka bi nathaka hoi jaise. Tai la baba tu ekdam mon dukh la kotha koi thakise. Aro eta tak bimar tu pa nai. Aji bi ekta result olabo na rukhi thakise. To moi koa tu apna khan ke pohonchai dia tu mon dukh eneka thakise. Tate hospital te tu sob kotha kuri para nai. Tai la baba laga kotha khan tu. Etu nimite etu video short aru edit kuri di ase. 1 week majo te hodai din tai laga treatment te check up te hoina 15,000, 20,000, 15,000, 20,000 koina waste kuri ase. So, eta tu tai laga pocket te poisa 1 toka bi nai koina ekdam mon dukh la kotha koi thakise. Etu nimite aru bi request kura tu etu video apni ekla nasai na sathi khan logot bi share kuri dibi, etu la family baba ama khan ke bi share kuri dibi de koina etu request kuri ase.